Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Республикӕйы нысан кӕнынц фидауынгӕнӕджы бон. Дыууын фараст азы размӕ уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхастой сабырад. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 10 фарсты. Абон уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Ирыстоны альпинисттӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Аланийы хохы сӕрмӕ схизын. Минфарасады нӕуӕдз дыккӕгӕм азы цыппӕрдӕсӕм июлы Хуссар Ирыстоны фӕсабыр сты хӕстон архайдтытӕ. Нӕ бӕстӕмӕ сабырад ӕрхастой фидауынгӕнджытӕ. Уӕдӕй 16 азы дӕргъы уыдон сӕ хӕс ӕххӕст кодтой ӕнтыстджынӕй. Фӕлӕ 2008 азы Гуырдзыстон уӕддӕр ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ уӕддӕр фыццаг цӕф сӕхимӕ райстой фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты ӕмхӕццӕ батальоны бакӕныны цытӕн цытджын мадзал райдыдта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цыртыл веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Гуырдзыстоны агрессивон архайдӕн дзуапп раттыны хъуыддаджы хайадисӕг ӕфсӕддонтӕ бахъуыд сӕ царды аргъӕй ацы уӕззау хӕс бафидын. Дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы хуссар-ныгуылӕн хайы фидауынгӕнӕг тыхты батальоны пырх бӕстыхайы сӕркъулгӕнӕн дзуары размӕ, афтӕ ма уӕрӕсейаг хъайтар Денис Ветчиновы цырты размӕ дӕр. Уый 2010 азы фарӕстӕм августы фӕмард Цхинвалы сӕрыл тохты. Ӕрхъуыскъоскӕты ӕфсӕддӕтты уӕззау уаргъ бирӕ азты уыд нӕ бӕстӕйы сабырад хъахъхъӕныны гарант. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр ӕрӕмбырд сты фидауынгӕнджыты номыл цырты размӕ, цӕмӕй скад кӕной фидауынгӕнджыты хъӕбатырдзинадӕн. 10 000 уӕрӕсейаг ӕфсӕддонӕй фылдӕр сӕ хӕс сӕххӕст кодтой гуырдзиаг-ирон хотыхджын архӕйдтыты 1990 дыккӕгӕм азӕй 2000 азы онг сабырад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Гаглойты Карина, Гӕззаты Лена, Коцты Рауль. Информацион рауагъд абон. Ӕмӕ абон фидауынгӕнджытимӕ фембӕлд президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ банысан кодта, сӕ архайдӕн сын саргъгӕнӕн дӕр кӕй нӕй, уый. Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы уагъд цыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ фидауынгӕнджыты фембӕлд. Уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхастой сабырад ӕмӕ хъахъхъӕдтой 16 азы дӕргъы. Дагомысаг бадзырдтӕ бафыссыны фӕстӕ 1990 дыккӕгӕм азы цыппӕрдӕсӕм июлы Хуссар Ирыстонмӕ баконд ӕрцыдысты ӕртӕварсон фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Се сконды уыдысты Уӕрӕсейы Федераци, Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕфсӕддонтӕ. Фидауынгӕнӕг тыхты баконды фӕстӕ Хуссар Ирыстоны уавӕр фӕсабырдӕр. Практически по всей территории Республики Южная Осетия, кроме оккупированного Ленингорского района, стояли заставы миротворческие. Активно и очень эффективно работали наблюдатели от сторон. И вот эта миссия признана уникальной. Бибылты Анатоли арфӕ ракодта йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фидауынгӕнджытӕ кад ӕмӕ ӕхсаримӕ цы хӕс кодтой Хуссар Ирыстоны территорийыл сабырад хъахъхъӕныны фӕдыл сыл ӕвӕрд цы хӕстӕ уыд, уыдон. Я еще раз всех вас поздравляю с праздником, желаю каждому из вас добра, здоровья, семейного благополучия. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕ сӕ хӕстӕ хӕст кӕнынц алы куысты бынӕттӕ ӕмӕ цардуагон фӕдыздӕхӕнты. Йӕ раздӕрӕм службӕгӕнджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар, 2 000 азы онг фидауынгӕнӕг тыхтыл къамандӕгӕнӕг Марат Кулахметов. Много было хорошего, плохого, тяжелого, но тем не менее это тот жизненный путь, который мы все с вами не прошли. Из этого низкий поклон. Но я считаю, в первую очередь, что то, что было сделано, оно не забудется. никогда. Потому что, повторяю, самое главное достояние, что Южная Осетия мир, а сейчас независимое государство, которое живет, процветает. И в этом в том числе заслуга вас. Йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ ма арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ фидауынгӕнӕг тыхты командӕгӕнӕг Фриаты Хъазбег. Тысячи людей прошли через Институт миротворческих сил. Люди получили знания, люди получили профессию. И с миротворцев они уходили в другие силовые структуры, уходили в какие-то общественные организации. И дух миротворчества, он оставался у вас там. То хорошее, что у нас получали миротворцев, вынесли дальше. Я вам хочу пожелать в вашей дальнейшей жизни никогда не забывайте, что вы были миротворцами. Хуссар Ирыстоны территорийы ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны рӕстӕджы хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй къорд фидауынгӕнӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй За ратный труд во имя мира-йы майдантӕй. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты сабырад бахъахъхъӕныны нысанӕн уыцы азты фидауынгӕнӕг операциты хайад чи иста, уыдон. За активное участие в осуществлении миротворческой операции в зоне грузино-осетинского конфликта наградить медалью за ратный труд во имя мира Габаева Вадима Гивиевича. Мадзалы кӕрон сыххӕстгонд ӕрцыдысты цалдӕр музыкалон номыры. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны альпинисттӕ схиздзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгаты хсӕн арӕныл иууыл бӕрзонддӕр хохы сӕрмӕ. Альпинистты сконды уыдзӕн 10 адӕймаджы. Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хохмӕ схизыны цӕттӕгӕнӕн процессмӕ йӕ хъус дардзӕн культурӕйы министрад. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хайадисджытӕ дыууын фӕндзӕм июлы схиздзысты Аланийы цъупмӕ ныр дыккӕгӕм хатт. Фыццаг хатт Аланийы цъупмӕ схизыны фӕдыл фӕндон раразмӕ кодта фонд Арт Кавказы сӕрдар Николай Хлынцов. Суть ее состоит в том, провести акцию «Бессмертный полк Осетии» на пике Алании. То есть с двух сторон, с юга, с севера, молодые ребята, да, не только ребята, с портретами героев Советского Союза, выходцев из Северной, ну, из Осетии, будем говорить, из Южной Северной. Из Осетии. Из Осетии. Поднимаются на вершину, там водружается копия Знамени Победы. Ну и митинг, как и в прошлый раз. Планируется эта акция, как вы уже говорили, приурочить ее к дню начала освобождения Кавказа, годовщине. И именно на пике Алана символ единения двух Осетий, это, вы знаете, на границе Южной и Северной Осетии. Хӕххон хуызты спорты федерацийы президент Тереты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Аланийы сӕр Кавказы ӕфцӕджы бӕрзонддӕр бынӕттӕй у сӕ иу. Йӕ бӕрзӕнд у 3532 метры, вӕййы Хуссар ӕмӕ Цӕгаты хсӕн арӕныл. В принципе, практически похоже, что с нашей стороны, что с севера практически. Попроще с южной стороны. Да, просто высота 3500 с лишним, поэтому... 532. Да, у них гребневой маршрут, поэтому более опасно считается. Да, Да. опасно, да. У нас он идет по контрафорсу и более-менее безопасно. Всегда можно с тропы уйти, а у вас гребневой маршрут, с гребня деваться некуда. Альпинистты къорды уыдзӕн 10 адӕймаджы. Президент Бибылты Анатоли культурӕйы министр Зассеты Жаннӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй къухдариуӕгад кӕна хохмӕ схизыны хъуыддагӕн. Уымӕй размӕ альпинисттӕ ацы бынаты ӕрсагътой ирон тырыса, нывӕрдтой дзы ӕнӕном хох Алани схорыны фыстимӕ капсулӕ. Героизм, который был проявлен нашими дедами и прадедами, не должен быть предан забвению, и мы должны помнить и чтить. Поэтому еще раз, Николай Александрович, огромное спасибо за такую серьезную идею. И, конечно же, я сразу высказал и министру культуры, что я сам с удовольствием поучаствую в этом восхождении. Николай Хлинцов президентмӕ бавдыста макет Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи тох кодта, уыцы хъайтарты хуызистимӕ. Уый ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, хохы сӕрмӕ схизын кӕй фӕнды, уыдон сты бирӕ. Дыууын цыппӕрӕм июлмӕ кӕндзысты цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, хохмӕ та схиздзысты дыууын цыппӕрӕм июлы изӕрӕй. Хуссарырдыгӕй фарс схиздзӕн Хуссар Ирыстоны делегаци ӕмӕ цӕгатырдыгӕй та Цӕгат Ирыстоны. Ирыстоны дыууӕ хай минӕвӕрттӕ фембӕлдзысты хохы сӕрыл. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Уагъд ӕрцыд парламенты фӕндзӕм сессийы дӕсӕм рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 10 фарсты. Иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй фидаргонд ӕрцыдысты ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Гундӕйы репортажы. Фыццаг фарст уыд Хуссар Ирыстоны хицауады фӕдыл конституцион закъонмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын. Фиппаинӕгты растыл банымадтой 80 депутаты, фӕлӕ конституцион закъон райсыны тыххӕй хъӕуы дыууын ӕртӕ хъӕлӕсы. Депутаттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фиппаинӕгтӕм гӕсгӕ хицауады уӕнгтӕн бар уыдзӕн хицауады уӕнгтӕ хицӕн коммерцион организациты директорты советы сконды куы уой, уӕд. Парламенты сессийы раразмӕгонд ӕрцыд фарст Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад райсыны актыл 29 азы сыххӕсты цытӕн амнисти расидын. Документ бавдыст ӕрцыд дыууӕ хуызы, фӕлӕ дыууӕйӕ иу дӕр нӕ райста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъӕлӕстӕ. У нас два варианта амнистии. Это один вариант изначально в самом первом комитете вынесли на рассмотрение. И второй вариант это от инициативной группы Дьяконова Амирана Евгеньевича, Рустама Роберта Георгиевича и Санакоева Давида Георгиевича. На прошлой сессии мы перенесли его, на прошлой сессии был он перенесен из-за того, что некоторые депутаты не были ознакомлены с вариантом Амирана Евгеньевича. Июлы мӕйы фӕуд кӕны Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Белайы куысты ӕмгъуыд. Централон ӕвзарӕн къамисы ног сконд саразыны фарстмӕ ӕркӕсын фӕнд кӕнынц ног къуыри, цалынмӕ депутаттӕ сӕрдыгон улӕфты ацыдысты, уӕдмӕ. Афтӕ ма сессийы рӕстӕджы ӕхсӕнадон палатӕйы скондӕй ракодтой къорд кусӕджы ӕмӕ сфидар кодтой ӕхсӕнадон палатӕйы ног уӕнгтӕ базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы Джыккайты Владислав ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветеранты республикон ӕхсӕнадон организаци «Стрела-йӕ» Абайты Владиславы. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты фембӕлд. Нӕ республикӕйы делегацийы сӕйраджыдӕр раразмӕ кодта паддзахадон арӕны режим фехалыны цаутӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уыцы проблемӕ. Хуссар Ирыстоны фарс банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕфылдӕр сты республикӕйы паддзахадон арӕны режим фехалыны цаутӕ. Некий представитель неправительственных организаций Давид Кацарава, который нарушил государственную границу. Раньше грузинские полицейские старались не допускать этого персонажа государственной границы, но на сей раз похоже на то, что у них как-то поменялся подход. И Давид Кацарава снял даже целый фильм, в котором он позирует на фоне информационного пограничного знака. Все эти нарушения мы будем пресекать, естественно, все эти факты доводятся до сведения международного сообщества. И мы Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕфон тыгъдад фехалынц Гуырдзыстоны ӕнӕпилотон тӕхӕг аппараттӕ. И не только беспилотные летательные аппараты, но и пилотируемые летательные аппараты. За время, прошедшее с последней встречи с 15 июня, таких случаев было два. Нами было указано грузинской стороне на недопустимость подобных действий и что это прямой путь к инциденту, ответственность за который ляжет целиком и полностью на грузинскую сторону. Раразмӕгонд ма ӕрцыд Знауыры районы Уисты хъӕуы ӕнӕзакъонӕй пост сӕвӕрыны фарст дӕр. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ та радон хатт Гуырдзыстоны ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон организациты минӕвӕртты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, зӕгъгӕ, уавӕр фӕкарздӕр кӕныны хъуыддаг райдыдта нӕ республикӕйы территорийыл Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй блокпост куы сӕвӕрдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Путь к урегулированию этих, этой ситуации лежит через вывод грузинского поста с территории Южной Осетии. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты фӕстаг фембӕлдӕй ома 15 июнӕй абоны онг регистрацигонд ӕрцыд фондз фӕткхалӕн цауы фарста скӕныны фӕстӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц сӕхимӕ. Отаты Алена Харибаты Арнольд Квартет Фатима информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.